Ngitsi nje kungenxa yegazi, nanisibona sinje kungenxa yegazi. Sanibonani bazalwane egameni laJesu. Thule ebandleni. Siyabonga ku praise team kusihola. Sibonge bukhona benu bazalwane ngamunye ngamunye. Ngokucala kuba khona siyamemukela. Nalaba sihle bazivakashela siyabemukela, siyabakhuthata sibente njalo. Ngwakagama sibongo ngumfana waNkulunkulu. Nami ngitsandza Jesu. Alibonge ligama lenkosi. Hallelujah. John chapter number 6. Ngicela sifunze from verse number 51 sigcine ku verse number 56. Onke lamacala benginawo Jesu wangihlawulela iyo Calvario onke lamacala onke lamacala enginawo Jesu wangihlawulela yo yo Calvario Calvario onke lamacala onke lamacala enginawo Jesu wethu Jesu wangihlawulela yo yo Calvario Calvario yo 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 Calvario yo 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 Calvario yo yo Calvario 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 Lamhla celebrate le bathi Palm Sunday. Lapho Jesu angena khona eJerusalema agibele lithole lembongolo. iBhayibheli lithi wasithatha ufika khona wathuma abafundi bakhe bahamba bamcelela imbongolo kulomunye umuntu okade imbongolo. Wagibela embongolweni waqonza eJerusalema kuthiwa beva ngale eJerusalema kuthi uyeta Jesu ngalaba sebayaphuma bayamhlangabeta. Bayamemeta bathi Hosana Hosana kuyindvodzana kaDavide. So wale bekaphethe emaphansi bebabeka phasi lapho itawuhamba khona imbongolo. Bese uyahamba latulu wayongena Jesu eJerusalema. Bahlabelela Hosana Hosana save us Lord, alibonge igama lenkosi. So namhla celebrate lokho and sicala the Holy Week lesiyawiphetha next week Sunday mhla uJesu avuka ekufeni. Siyalibonga igama lenkosi. So sizabe sikhumbula celebrate Jesu wavuka, but sizabe celebrate Sunday ukuthi wavuka Jesu ekufeni. Sikwenda kuba kusha empilweni tethu. Sibonga umsebenzi Jesu lasendela wona eCalvary ngekunikela impilo yakhe, anikela nemtimba wakhe, achitha ingati yakhe, geleta nemanti. Lokusho the blood was enough. Alibonge igama lenkosi. Ngoba phela iBhayibheli lithi nabamgwaza lesotsha lakwachitheka ingati lengiyona igezwa tono tethu kwasemva kwengati kwagobhota ini bazalwane emanti. Nawubile ethempelini kuthiwa nasehlatshiwe timvu temhlatshelo labo ekuthelwa khona lengati beyitsingenela igqwale bese bathela emanti bayayiwasha bathi it is enough. And lo mhlatshelo lawenda Jesu it's enough. Wenele. Nikumbhalo maHebheru athi awusekho umhlatshelo longaphindze ukhishwe waJesu kuphela. Lohlabelwa kwathi alikho igama esinikelwe nesingasindiswa ngalo. Nembhalo Acts chapter number 4 ngiyakholwa verse number 12 athi alikho igama leninikwe abantu basindiswe ngalo but likaJesu lodwa. Then igama la Jesu lodwa lento njani bathandekayo it's enough. Enalo mhlatshelo Jesu lawenda eCalvary wenele. Wenele. Asakhiphi yonke umhlatshelo ngenxa yetono tethu. Onke amaqala besinawo Jesu wasihlawulela. Ngeke ke bahlawulele liqala lapha enkantolo bathi saliphuma hambe ekhaya uqhubeke uhlale wena wathi ngiboshiwe. Singalunga ngihlawulela kanti lo mhlatshelo inhlawulo seyinte njani bazalwane ibhadelwe. Le Jesu wabhadala konke endlela kwekuthi wonke lokholwa ngiyo abe nekuphila lokuphakadze. Ngicela sifunze ke John 6 sicale kuverse number 51. Mina ngisinkwa lesinekuphila lesehle ezulwini. Umuntfu nakadla lesinkwa uyawuphila inguna phakadze. Futsi ke lesinkwa lengitasinikelele kuphila kwelive siyinyama yami. EmaJuda aphikisana odvwana atsi, kodvwa lo mntfwana angasinika kanjani inyama yakhe kutsi siyidle? Jesu wathi kubo, ngicinisile ngitsi kini, nani ningayidli inyama yendvodzana yemuntfu, ninatse nengati yayo nite kuphila. Lodla inyama natse nengati yami nekuphila lokuphakadze. Mine ke ngemhla yokuphela ngiyawumvusa aphile. Ngoba inyama yami kudla sibili, nengati yami sinatfo sibili. Lodla inyama yami anatse ingati yami unekuphila. Uhlala kimi, nami ngihlala kuye. Alibonge igama lenkosi. Uhlala kimi nami ngenta njani bazalwane? Cela sifunze ke silumbi. Ude silumbi lo sisi. I am the living bread that came down from heaven. Anyone who eats this bread will live forever. And this bread which I will offer so the world may live is my flesh. And this bread which I will offer is my flesh. Njengoba sikhumbula nje simemetela Friday, he will be offering his body. Isinkwa sekuphila lesehla ezulwini. Hallelujah. Qhubeka baba. Then the people began arguing with each other about what he meant. How can this man give us flesh to eat? They asked. So Jesus said again, I tell you the truth. Unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you cannot have eternal life within you. But anyone who eats my flesh and drinks my blood has eternal life. I will raise that person at the last day. For my flesh is true food, and my blood is true drink. Anyone who eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I in him. Hallelujah. uNkulunkulu abusise kufundwa kwelivi lakhe. Athi lo hlabelako uhlala kimi ngihlale kuye nguye zumsebenzi sinikela kosi phathwe nguye aphathwe yamncobela uyancobela lesitha hlala kimi uhlala kimi nami ngihlale kuye kuye nowenza umsebenzi osinikela kosinikela phathwe nguye aphathwe yamnqobela uyamnqobela nesi yebo ke nawe yebo ke nawe ongakakho uyakubiza uJesu uyakubitele enhlanhleni lomusongaka lomusongaka sewu kwanele bonke lo Ngicela kusho lamhla ukuthi lo mhlatshelo noma lo mnikelo lowendwa nguJesu esiphambanweni lesitabe siwugubha siwukhumbula kulamalanga was enough. Alibonge igama lenkosi. Oh, it's enough. Wathola wona wakholwa ngiwo. Unekuphila lokuphakade. Alibonge igama lenkosi. Lenzaba icala ngesikhathi umuntu awa esonweni. iBhayibheli lithi nasawile umuntu wakwenta imitamo yakhe. Wefika uNkulunkulu wambeyida wakhanza abhaqile. Wase ubulala imvu. Wathatha sikhumba sayo wabentela kwekuvunula wabembathisa. Enda umhlatshelo ngenxa yesono semuntu. iBhayibheli lithi waphila umuntu emhlabeni kwefika isikhathi lapho kona kwanza emhlabeni. Nasekwenzile kwanzile kona emhlabeni. iBhayibheli lizokuthi uNkulunkulu ngiyadisola ukuthi ngimendeleni umuntu. But noma tisola uNkulunkulu asimendeleni umuntu. So vele uyikhombisile indlela yokuhlenga umuntu ekufeni. Ngekuthi athathe imvu lenganaqala ayende umhlatshelo kuze umuntu aphume etonweni takhe. Waphila umuntu uyahamba iminyaka. Ngefika isikhathi la khona abantu banza emhlabeni. iBhayibheli lithi uNkulunkulu wambita Abraham aseveni lakubo. Lasambitile wamtshela ukuthi sive sakho Abraham siyaba mhambuma noma ke lizulane labantu abayohlupheka baze bayofika eGibhithe. Bahlale khona iminyaka lengama-400 but mina eNkulunkulu ngitabakhulula. Ahamba emalanga yahlatshela indlala iBhayibheli lithi ehlasele indlala. Israel wehlela eGibhithe ngenxa yekuyofuna kudla. Nasehleti khona noma angakehleli khona wabutha konke kwakhe wehlela nako eGibhithe. Nabefika kuFaro bamtshela Faro bathi thina sibelusi nje. Lesizulu lithi sewukele lapha eGibhithe ngoba livela ke sihlaselwe indlala. Sizokugogobala nje. We were here to stay for a short while. Masinyane sitawuhamba sibuyele eveni lakithi nasetintfo thambe kahle. Ahambe emalanga yaphela iminyaka. iBhayibheli lithi wathi abantu baseGibhithe bayabuka babona ukuthi sive saNkulunkulu siyanza babesaba labantu bathi asemuka live laba asente indlela yokubanciphisa bese lithi iBhayibheli basetshenziswa matima nalokunye lokukhona ngenta nje summary basetshenziswa matima abantu bakaIsrael eGibhithe baze bakhumbula ukuthi la sihleli khona kusuke eveni lakithi livele kuhamba ukhona uNkulunkulu wakithi wasethembisa siyawukhululeka la bese sithi iBhayibheli emva kweminyaka solo bathandaza bakhala kuthiwa kwakunendvodza lekuthiwa nguMose naye etule entsabeni iHorebe iBhayibheli lithi belusile wabonakala uNkulunkulu esihlahleni sivutha sengivile ngibonile kuhlupha kubantwana bameGibhithe sengehlile kubangibakhulu hamba uyongikhululela bona nabefika Mose eGibhithe iBhayibheli lithi uNkulunkulu wayenda yaba lukhuni inhlitiyo yaFaro noma afuna kubakhulula but inhlitiyo yaFaro yayenda kanjani bazalwane yaba lukhuni bese umbuzo uthi so uyendelani phela uNkulunkulu inhlitiyo yaFaro ibe lukhuni kanti phela ufuna kubakhulula labantu kungoba uNkulunkulu abefuna kubonakalisa emandla akhe ngekudila naboNkulunkulu baseGibhithe. Lokuthi kundayinda ibe lukhuni inhlitiyo yaFaro abethi ngitamqhukuluta Faro ngalabo uNkulunkulu bakhe atoqhubeka athukuthele. Kuthi kanti lo uNkulunkulu wakho lofuna labantu bakho unjani uma sekasukela nale ngethembelekiko. Wabashaya one by one. Ekugcineni sebaphelele iBhayibheli lithi wasuyefika uNkulunkulu plus asenje sekude labathembelekiko Israel selikhona lithemba ikhona imvana. Tholakala imvana lapha ihlatshwe ngulowo muntu ahlabele umndeni wakhe uma ngabe umndeni umncane kunalemvana abathekane namakhelwane bebuye bahlukaniselana ngalokulinganako bese bathatha ingadi babhoqa iminyango sebadlala inyama ebusuku itawufika ingelozi yembubhiso iyawufika ibuka emnyango kulabantu abadla inyama bayithi khona yini ingadi uma igazi ikhona ingelozi itawenga but uma igazi ingekho akapheleli tawungena umbhubhiso noma bayidlile inyama. Nikhona abazalwane nambana befika ingelozi yabhubhisa uthi kaNkulunkulu naniphuma lapha Mose nibathi ningefika entsabeni bese niya celebrate akukhululeka kwenu nona lo mndeni awuthitholele manje sinkwa lesingenambiliso neliwayini kudliwe kucelebrate badla ke nasebaphumile ehlane. iBhayibheli lithi kwakutholakala sinkwa leside yini bazalwane imbiliso lokusho ukuthi sinkwa lesinenasiqi ngoba kufuneka lokungenasiqi ze kuhlongela okunesiqi. Nikhona abathandekayo bakwenda lokhu basaqhubeka loluhambo ehlane badla kudla labaphumela kweGibhithe kwaphela endleleni. Nakuphela endleleni kuthiwa bakhala uNkulunkulu baqala bakhala kuMose Mose sesilambile lapho uyapha eGibhithe bekunabo anyanisi sesitawubulawa indlala la. Uthi Mose ningahlupheki, lo nkulunkulu losikhiphe eGibhithe wethembekile. Ngeke asiyekele, ngeke asilahle. Waguqukela uNkulunkulu, sebalambile uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ungahlupheki Moses, emina mebusuku ngitawehlisa sinkwa ezulwini. Ngiloko womndeni uphuma uyobutha lokwanele wona and kwanele lolo suku. Nikhona abathandekayo? Nembala kuthiwa bebaphuma bahambe babuthe babuye badle, noma ngabe ubuthela okuncane noma ungabuthela okukhulu, kwakungenamehluko ngoba lokhu lokubuthile bekuba enough kukusustain. Hey Mose, akukeneli ngalesinkwa, sifuna inyama. Kuthiwa ebusuku uNkulunkulu bekehlisa kugwaqa, bavuke ekuseni bahlabe badle nesinkwa. Lwaqhubeka luhambo, alibonge igama lenkosi. Wahamba isikhathi wona Israel wamhlubuka uNkulunkulu. Yema imana leqhamuka ezulwini, yema nsi, baqala kusokola. Nekhona abazalwane baqala kwena njani bazalwane? Baqala kusebenza. Ahamba amalanga, uNkulunkulu wethembekile ngamaprofeti bakhe, wethembisa intombi izawukhulelwa izala indodana, umbuso uyaba semahlombe akhe. Nakabhala umbhalo welihubo uthi nasefikile live liyawumala and liyamthatha limbethele esiphambanweni afe, but ngosuku lwesithathu uzovuka. Ahamba amalanga, iBhayibheli lithi sekahambile amalanga wake wathula uNkulunkulu, bangasho lutho, kwaphela 400 years. uNkulunkulu kanjani bazalwane? AwunaseGibhithe kuphele 400 years but athulile. uNkulunkulu uyavama ukuphinza ngalenye ilanga, hayi ngaso sonke isikhathi, kepha ngalelinye ilanga. Ngoba ngeke bese uNkulunkulu uyamprogram wathi ngoba into elokhu idona ngisasawenda lo. Cha, ayihambi kanjalo. Haleluya. Bahlala bakhala bahlete bumnyame. Bakulobo bumnyama bese lithi iBhayibheli kwabonakala kulawo malanga indvodza iqhamuka ehlane laseJudiya imemetela, phendvukani umbuso wezulu sowusondzele. Igama layo kuthiwa bekungubani bazalwane? KunguJohane. Nakafika uthi yebo ngivile ukuthi wangethembisa uNkulunkulu, but angisuye mina, uyezwa emva kwami lengakafanele nekuthulula icathulo takhe, ngafanele kuba sigcila sakhe. Mkhulu lo muntu odako ezamemetela phendvukani. Ngalinye ilanga iBhayibheli lithi wathi uphakamise amehlo uJohane wabona indvodza iqhamuka, wathi bhekani iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Fanele anciphe, nciphe mina, into enjani yena manje akhule. And nakafika Jesu uyaJohane yambhabhatisa, iBhayibheli lithi wahamba waya entsabeni wawuzila. Nakaqeda khona ukhuluma amagama nasalingwa nguSathane, umuntu akanawuphila ngesinkwa sodwa. Ebhuthini emavi aqhamuka kuphi bazalwane? Aqhamuka ezulwini. Uma ngeke uphile ngesinkwa sodwa kuphela, sitemporary. Wasebenza Jesu ahamba emalanga. John number 6 lasifunza khona nje, iBhayibheli lithi wenyuka entsabeni wayawufundzisa. Ekufundiseni kwakhe wathi uyabuka wabona uquqaba tindimbane tebantu titati tokumlalela, waba nesihe wasuguqukela kuFilipu, singabondla ngani labantu abangaka? Uthi Philip, noma singasebenza inyanga yonke la ngeke sibakhone labantu laba. Waguquka lo mbani ungu-Andrew, wathi Andrew ngahlupheki, ngitsite ngiyabonga ngabona kwamfana nje kuphethe tinkolo letingu-5 netinhlanti letimbili. Jesu ubuyisani la, wathatha lesinkwa wasilephula, wabonga wasilephula, wathi banikeni badle, ngiloyo adle njengekudzinga kwakhe. Tinkolo letingu-5 beja udle njengekudzinga kwabani manje kwakhe. Emadvodza la ku-5000 akubalwa abantwana nabafati. Uyalibona lolu quqaba, bese kuthiwa ngiloyo akadle njengekudzinga. Nami bengihamba nelofu ngibekele nelikusasa kuthi dwe njengekudzinga kwami. Haleluya. Badla bese sithi iBhayibheli babuyela emakhaya. Ngakusasa bathi babuyela entsabeni, makhaza Jesu angekho. Isho lephi le ndvodza? Sifile indlala phela, isitile idolo le. Isho lephi? Babathe balalane bafunza bekho. iBhayibheli lithi kwakuseceleni kwelwandle, kwase kuqhamuka imithi ikebhe letinye tapaka la, bathi bayabuka beva ukuthi ungesheye eKapernaum. Bagibela tikebhe bewelela ngesheya. Nabefika khona bathi Jesu ufike kanjani la? Uthi Jesu ngiyanati nini? Aningifuni ngoba ni-understand le sign lengiyenta itolo, but ningifuna ngoba nifuna tinkwa. And lalelani la, lesinkwa lenisidlako njengoba naMose abanika bokhokho benu banisho ehlane, basidla bafa, but sikhona sinkwa sekuphila lesehle ezulwini, umuntu angadla sona uphila kube phakade. Bathi awusitsheleke sikuphi leso sinkwa? Uthi uJesu sikhona. Nabe sikhona bathi ke sinike phela sinkwa imihla nge. Imihla ngemihla. Uthi ke Jesu, lalelani la, nesho nansi nifuna sinkwa imihla nemihla, and lesinkwa lengikhuluma ngaso simtimba wami lengitawunikela ngenxa yetono tenu. Bese uthi, mina ngisinkwa sekuphila lesena njani manje lesehla ezulwini. Alibonga ligama lenkosi. Sinkwa sekuphila lesehla ezulwini. Wathi nafunda verse number 27 la, verse la chapter 26, chapter 6, kuthiwa Jesu uyabayala ukuthi ningabosebentela kudla lokuphelako, kepha nibosebentela kudla lokutawukhosa kuze kube sekuphileni lokuphakadze, leyawunika kona indvodzana yemuntu, ngobe uNkulunkulu uyise ulibekile liphawu kiyo. Bathi ke bona, hayi, siyeva, but isikhombise nje miracle. Sikhombise yini le miracle? Bayifuna ucabanga ngathi yini we ngileti inkwata idolo. Bathi, performa tinkwa sidle. Basho umuntu otshele Sathane, umuntu akanawuphila ngesinkwa kepha ngemavi lapha emlonyeni waJesu. Uthi ke Jesu, mina ngileso sinkwa lesehla ezulwini, wonke umuntu lokholwa ngimi akaphinza lambe, wonke umuntu okholwa ngimi akaphinza into njani manje ome. Uthi, ngiqinisile ngisikini, lo okholwa ngimi noma ke lokholwa unekuphila lokuphakadze. Mina ngisinkwa sekuphila. Lesinkwa lesifunako manje, laba lesifunako nini sidla itolo, sitemporary, asikhosi, but sikhona ethi umuntu angasidla abe nekuphila lokunjani, bazalwane? Lokuphakadze. Bese uthi verse number 51 lasifundza khona, mina ngisinkwa lesinekuphila lesehla kuphi manje? Ezulwini. Ngimi lesinkwa. Alibonga igama lenkosi. Yini ngehla ngiqhamuka kuphi manje? Base bangumtela, bathi, udlala ngathi lo, siyamathi uyise nonina. Usho ukuthini siwehle ezulwini? Akasindvodzana yembadi. Baqala bahumtela, lenye ethi bacomplaina, lenye ethi bamamarisha bodwanga lo wasonzela umzini yokuthi lindvodza iyeyona lendvodza njani lena manje, indvodza iyeyona. Sakhulumela indoda yamadoda, ithi, mina ngisinkwa lesinjani, bathandekayo? Lesekuphila lesehla ezulwini. Umuntu nakadla lesinkwa uyophila ingunaphakade. Lesinkwa lentamnika sona enough ukugcina for eternity. Alibonga igama lenkosi. Awusidli namuhla uvuke ekuseni uyofuna lesinye, but wathola sona, unekuphila lokunjani manje? Lokuphakathi. Uthi futhi ke lesinkwa lengitasinikela noma ngitasinikelela ukuphila kwelive siyinyama yami. Alibonga igama lenkosi. Sinyama yabantu, bazalwane, sinyama yami, but asinyama yami kuphela nje, ngehle ezulwini. Alibonga igama lenkosi. Ngifuna unikhumbude, bathandeka, lamhla njengoba sikulo moya wama-Easters, asicelebrate nje ukuthi uJesu wafa evuka kuphela, but sicelebrate nokuthi uJesu wanikela ngemtimba wakhe ukuze sibe nekuphila lokuphakathi. Yena umtimba wakhe usanele thina sonke. Ngikulo mhlabeleli athi, lo musa ongakasokwazi ukutholwa wanele bonke lo musa lo, nawe lo ongakakholwa uyabitelwa enhlanhleni. Alibonga igama lenkosi. Lo mtimba wakhe wenele. Ngikumbhola amabhilotsi wangena kayenza unengcwele ngcwele angakaphathi yetimbuti ingadi, but aphethe lakhe igazi, wanikela kanye. Kwenta njani, bathandekayo? Kwenela. Inhlawulo yetono tethu yenele, uJesu wayinikele eCalvary. Alibonga igama lenkosi. Verse number 53 athi, so Jesus said again, I tell you the truth, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you cannot have eternal life within you. Uyabona, sekukhuluma Jesu, kube kukhuluma gama lathi ha ukhuluma uyehlulela wena njani igama, but khuluma Jesu uthi ngaphandle udle lesinkwa unathe lengadi yakhe, ude kuphila lokuphakathi. Ungakhuluma ngayo, ungayicelebrate, but ungakayidli idololo. Sidla kanjani? Ngekukholwa indvodzana yaNkulunkulu lenguJesu Kristu. Alibonga igama lenkosi. But anyone who eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise that person at the last day. Haleluya. And loyo muntu ngiyamvusa nini manje? Ngomhla wokuphela. Uyathi ukuthi na ukholwa nguJesu la kuwe ufaka imbewu leyawukwenza noma sowubolile emathuneni uvuke uphile ngemhla wokuphela. Ena ngiqinise lamhla njengoba basho Jesu athi ngiyakuvusa ngemhla wokuphela, kukhona kuvuka ngomhla wekuphela khona. NguJesu kuJohane athi tindimbane letilele emathuneni tiyawuliva livi lakhe. Bavuke bantu. Siyovuka. Lenye langa nje nami ngikucela ngiphilile ngithi ngibhutsile. Ngibhutsa li-timer. I-timer lami lafaka 91. 92. Ngiyalibhutsa li-timer, hey timer ngivuka emseni kubuhlungu manje, hey timer, hey. Timer lavaya lo. 92. But ngumhla kuphela uNkulunkulu uyongivusa kulabafile. Uma umente kahle nami kahle sohlangana ekuseni laphaya. Nami ngithi ngiyajika nali timer la. Ngoba kukhona kuvuka ngomhla wekuphela. And bonke abantu abayokholwa ukuthi uJesu wanikela ngemtimba wakhe waqitha igazi lakhe esiphambanweni ngomhla wekuphela uNkulunkulu uyobenza njani bathandekayo? Uyobavusa. Uyobavusa. Akwenza bekuvuka kulabafile lena. Kuyawumangala uSathane namadimoni nebathakathi. Labathakathi labaloya abantu ukuthi bafe bayomangala ngoba ungathi Jesu angabuye ebusuku kulabaye bathi basayolwenza babulalele abanye bavuke. Bene njani bazalwane? Bavuke. Bavuke! Ngoba nembewu lengabhubhi. Lengumtimba waJesu negazi likabantu bazalwane. Likaje. Celebrate kuloko kulamalanga. Khona igazi lachitheka elilanele. Siyawuvuka ngalo. Ngubani lo hlabeleli wathi ilona li ithemba lami. Sonke songena ngalo. Go ngoba neziqu bonge lona ngibonge lo. Uyathi ukuthi mhla wekuphela kuyawuvuka talukati, kuvuke emakhehla, kuvuke bobabe, kuvuke bomake, kuvuke tinsizwa, kuvuke emajaha. Nabazalwane sebehamba ngalelo langa bayahamba ngetinyawo. Nalabazalwane sekhuluma lana uyakhuluma. Asilohlabelela kwesiyahlabelela hosana. Sidanse phambi kwakhe. Ngoba sesivukile ngemhla wani bazalwane, ngamhla wokuphila. Ingiyalangazelela lo langa athi Nkosi nami ngiside ngifuna kuvuka kuqala. NgeBhayibheli lokuvuka kubili. Kuyovuka kuqala labafe bakholwa engadini nasegazini lika Jesu. Basale emahedeni. Angathi sikwente bani la ngaphandle. Sale kudwadla lemathuneni. Bahambe labangcwele iBhayibheli lithi bayoguqulwa masinyane banikwe umtimba wekungafi. Abanikini kamtimba lawo siyaguqulwa lawo. uNkulunkulu ngamandla akhe lamakhulu. Bonke igama lenkosi. Sesiyavuka bese kuthiwa siyawu ngeke sibandvulele laba labaphila ke basendvulele thina sabe sifile abe sabe sesifile ngalelo langa bese siyahamba sihlangana nenkosi emoyeni ngomhla wekuphela. Uthi kaJesu ke lo odla lenyama yami akholwe noma nathe ingadi yami ngiyamvusa ngomhla wekuphela. And nomtimba wami lo ngiwo lento awunikele. Uyathi indzaba kaJesu yakumangalisa mina ngoba nakangena eJerusalema ukoleka konke timbongolo lako konke wawukela eJerusalema wamhlabelela hosana uyathi ukuthi yini letamehlele ndasi but azange ajike endleleni. Anikela ngemtimba wakhe ukuze thina nawe lamhla sime la sithi khona imvana yahlatshwa ngenxa yabonwa ngamaJuda ile ngemthini ile ngaye kwanoma inyama yakhe sengathi ayisafuni seyiyathathalata wathi ngiyayati le inqotshwa ngemthandazo. Ukala ngatheni wahlala phansi wathi bafunzi bakhe manje akumadima moya ukhululekile wavuma but inyama injani manje ibuthakathaka esithandazeni wambotshela uNkulunkulu wathi Nkosi ngiyathandaza nakungenteka sendlule lenzebe kimi but hayi yami inthando but nikele ensandveni yaNkulunkulu ebendela thine lokulapha nje wona uNkulunkulu asezulwini wathumela Jesu kuze ube nekuphila lokuphakade. Wanikela ngemtimba wakhe wavuka khona khanza tilele likungelo wabiyela kwesibili wabiyela kwesithathu nakabuya kwesithathu nasaqedza wathi vukani nangumlingise kakhona nakaqedza kusho njalo bathi babo baqhamuka lelikhulu libutho lemasotsha khanya tidlwane tholwa ingayihamba phambili uJudas Iscariot. Nayifika la, hey, yamshaya ngakhiswa emhlaba. Yathi bye bye, hayi ngoba imvusela. Ngiqedzile ngawe. Yayingadi kwekuthi nayithi ngiqedzile ngawe, yayiqala umsebenzi wokusindziswa kwethu. And that sacrifice was enough. Alibonga igama lenkosi. That's enough. Akusafuneki lo munye. Sisho sibayekeleni bonke labo. Ngeke bayikhona lenkonzo nifuna kubendisa yona. Ingangami le. Hey, balela nje kusho njalo Jesu. Angimathi Petro wathatha lebheka kuphi. Angimathi Andrew wathatha lebheka kuphi. Angimathi Bartholomew wathatha lebheka kuphi nabafundi bakhe. Ngiloyo wasitenyawo ngethwala ngasinza. Bengithi siyaphela la. Wasasendleleni Petro waqabanga wathi, "Yerre, lo muntu ungitshelile ngidamphika lo sale ngishaya kancane ngibuyela ngocheck." Walandzela emuva, but at least walandzela. Ngqono. Alibonga igama lenkosi. But anyone who eats my flesh and drinks my blood has eternal life. And I will raise that person at the last day. Uyathi ngihlushwa verse number 66 kule ndzaba le. Uyangihlupha verse number 6 ngoba Jesu sekakhuluma indaba imnandzi kangaka. Ngemsebenzi lawatendela tawendela umuntu, labantu labasolo bafuna sinkwa salamhlabeni. Kuthiwa base Jesu akhulumile base bambuka base bathi hayi. Yabona le mfundiso yalo babe lo, hayi likhuni. Mina ngiyayekela besilandze tinkwa la kunatinkwa la. Bamba babuyele emuva. And baningi abantu kulamalanga. Laba esontweni ngoba kunetinkwa. Laba ya kuJesu ngoba kunani manje? Kunetinkwa. Abanandzaba naye. Abanandzaba. Ngiyasola mina angisho ukuthi lawendeka. Noma kungenteka but ngiyasolela nje ngithi angimvala lalikhele nje. Nangabe kuvalwe emasonto, kuvalwe ama miracles emasontweni, kuvalwe ama breakthrough kungakhulunywa ngawo nawo wonke, bantu bangancipha laba esontweni. Ngiyasolela. Ngoba ungathi baningi abantu bayesontweni ngoba kunetinkwa. Kwalakala tinkwa. Hayi. Asibuyele emuva ayikho lento. Uthi ke Jesu ngisebenzela lokunjani manje? Lokuphelako. But nengisinkwa lesehle ezulwini. Lodla sona unekuphila lokunjani bazalwane lokuphakathi. Njengoba siyawu celebrate ke bathandekayo, sichubeka celebrate siqala nje lamhla, asi celebrate kufa nevuka kwaJesu kuphela, but si celebrate ukuthi kunemhlatshelo lowendiwa lo enough. Ngokuthi nathi sesingabitwa ukuthi bantwana baNkulunkulu. And lo mhlatshelo loyo uyawusenta sivuke ngemhla wekuphela. Sivuke. Kwabuke lithuna. Phumele ngaphandle. Alibonga igama lenkosi. Athi ke Jona nasayifakaza lenzaba le ku First John. Hayi Jona lo. Jona lo umpostoli. Uthi nginibhalela lokhu nini lenikholwa egameni lendvodzana yaNkulunkulu ukuthi nathi ukuthi ninekuphila lokuphakadze. Haleluya. Sinekuphila lokunjani bazalwane? Ngenxa yekufa nekuvuka kwaJesu emathuneni sinekuphila lokunjani bathandekayo lokuphakadze kuphela uma sikholwa nguye. Kulula ke ukukholwa nguJesu. Paul ufika wayicaca indzaba kubaseRoma. Wathi umuntu uyakholwa ngenhlitiyo yakhe kube yini bazalwane? Kube kulunga. Bese uyavuma ngemlomo wakhe kube kusindziswa. Bese leso wente njalo aqhubeke Paul athi if any man be in Christ is a new creation. Old things have passed. Kwakudala kwendlulile, bheka sekuvele lokusha. Yeni labo sebangasho inkosi ngumsiti wami. Umuntu angangendani na? Ngoba ngomhla wekuphela he shall raise us from the dead. Hey, kubuhlungu ngoba umzalwane lo sinani sibafundisi. Kubuhlungu ngoba yini? Umzalwane. Kunje umzalwane lo siyambeka. But kuyasidududa lo ukuthi ngomhla wekuphela inkosi iyawumenda njani bazalwane? Yomvusa. Yomvusa. And yomvusa inkosi. Avuka phile. Ahlabelele uhlabela wathi siyawuhlangana nabakithi ekhaya. Sohlabelela ezulwini. Abahlengiwe emazweni onke bokhonza phambi kwakhe. Labakholiwe ukuthi khona umhlatshelo lo enough lo wendiwe eCalvary. And this weekend sizabe celebrate sihlangene. Kwenele Nkosi. Kushoda nje mina ngingene phakathi. Ngikholwe nguwe. Ngilemukele livi lakho. Ngibe ngumntwana wakho. Ngimele umhlaba kuphela. Kusho bangakatholi tinkwa akunenzaba. Nangithole nje wena Nkosi. Asilohlabelelako tell the way take the way and give me Jesus. Phelele nje wenele. Asohlabela kuye kubuhle bokumazi umsenzisi inkosi yami. Yena nothando lwakhe lumizolo namhlanje nini bazalwane naphakade. And loluthando lwakhe ngilo lwamphusha wayesiphambanweni. Ngibona uyabhalile abeke isithombe libonzeni. Wathi akusithi ipikile letabamba Jesu esiphambanweni. Leti ipikile leto bengakunyomula. Akusiko ukuthi abeligwala because abengabita ixuxo letingelo zitomkhulula. Lo lamendo wanikela kuphila kwakhe esiphambanweni but uthando bekanalo ngenxa yethu. Kuze yento umhlatshelo. Asambeni celebrate. Yena uma ungakawumukeli lo mhlatshelo ngilo lithuba leli. Uthi inkosi ngiyakholwa egameni lakho. Utinikele kuye. Ube nekuphila lokuphakadze. Ngiyacela sithandaze.